tikulandireni makosana chigawo chakumadzulo tikupa kuti ambiri tafika m'makomo ena mwina sinafike dakali munsewu ena mwina adakalibe kothamangathamanga ndi cholinga choti moyo ukhale kupitira tsiku ndi tsiku. Chigawo chakumadzulo kuno tati tikutengeni ku palamenti kumene aphungu a nyumba ya malamulo akuchita zokambirana kumeneko nkutheka ena tinatsatira ena mwina sinatsatira chifukwa cha mabizi ndi ntchito chani. Komano nkhani yomwe tifuna kugawana nanu ndiyokhuzana ndi aphungu a nyumba ya malamulo omwe anatulusidwa kumene ku palamenti posadira kuti sanatsatire malamulo akumene ku palamenti kapena kuti ma standing orders mu chingerezimo mmene amayankhulira kumene ku palamenti. Aphungu amenewa anatulusidwa ndi second deputy speaker of parliament amene watu ndi a Esther Jolbala ndipo aphungu ake ndi a Edward Chileka Banda iwo watu amachokera ku Lilongwe Mapuyo South constituency ndipo amayimira chipani cha Malawi Congress Party kumene ku parliament. Ndipo phungu wina ndi Morris Harris Chikafa, phungu amene amachokera ku Dedza Dzalanyama constituency ndipo iyeyi ndi wa independent kumeneko ku parliament. Ndefunso nkumati aphungu amene anatulusidwa pa zifukwa zotani anapalamula mulandu wanji. Ayi ndithu nkhani yake ndiyokhuzana ndi kavalidwe anavala zosemphana ndi mmene malamulo aku parliament amafotokozera. Aja timatsata bwino kuti parliament ndi nyumba yolemekezeka ngakhale aphungu a nyumba ya malamulo amatchulidwa kuti honorable olemekezeka chifukwa chake kumenekonso anayika nkhani yokhuzana ndi mavalidwe. Anyways tisanapite ndi nkhani tateni tioneko kanema amene akuonesa zimene anayankhula a Esther Jolbala komanso mmene aphungu a nyumba ya malamulo amene amatuluka ku parliamentiko kenako tipiteni nkhani ndi cholinga choti tithe kuyitsatira bwinobwino. Thank you very much, Deputy Speaker. Good morning. I'm rising on a point of order. Some of the honorable members are putting on jeans. Is it allowed in this house that some members can dress on jeans? I have 3 constituencies, Zimba South, Lilongwe, the chair of is it local authorities, and also the Dzalanyama. They are putting on jeans. Is it allowed, Honorable Speaker? Thank you, Right Honorable Speaker. I would like to ask the Sergeant at Arms to verify whether the honorable members mentioned they are indeed putting on the jeans. Sergeant at Arms. Thank you so much, Honorable Member for Chikwawa West, for that point of order. Honorable members, Standing Order 204. Standing Order 204. Is clear on the dressing code for Parliament. Chabwino taona pamenepo komanso tamva zimene ayankhula a second deputy speaker of parliament a Esther Jolbala pamene amalamula aphungu a nyumba ya malamulo amene wakuti atuluke ku parliament ponena kuti aphwanya malamulo kapena kuti standing order number 204 monga mmene tamvera pamenepo akuyankhulira a Esther Jolbala. Izitu zinali chomwechi posati kuti phungu wa nyumba ya malamulo kuchoka ku Chikwawa West amene watu ndi a Suzana Dosi ndi amene anazapempha point of order kuti no apasidwe mwayi ndi cholinga choti ayankhulepo monga amene amachitira aphungu a nyumba ya malamulo kumeneko ku parliament. Ndi atapasidwa mwayi a Suzana Dosi ndi amene anafotokoza kuwauza a speaker of parliament makamaka kuwafunsa kunena zona kuti kodi mavalidwe anasintha kumene ku parliament aphungu uno panopa ali ndi ufulu ovala amene angathe kuvalira. Posatira zimenezi a Esther Jolbala adalamulatu ma sergeant akumene ku parliament akuti ndithu kumakhala ma sergeant kumeneko tikhupe kuti ndi aja amene amakhala akuthandiza nkhani yokhuza ndi kusungisa mwambo kumeneko komanso ndi aja amakhala ndi a speaker amene a speaker akulowa ku parliament. Ma sergeant anatumidwa kupitano kukafufuza kuti asimikize zonena kuti aphungu a nyumba ya malamulo amene akunenedwa avaladi mosemphana ndi mmene parliament imafotokozera makamaka nkhani yokhuza ndi malamulo kumeneko. Ndi zikuona kuti anakapanga verify ndikuona kuti nzoonadi aphungu amenewo anavala majinzi zovala ndithu zakacho. Ndi after kusimikiza kumeneko zinapezeka zonena kuti Esther Jolbala analamula aphungu amenewo kuti atuluke ngati kuli kuzapitanso ku parliament ndi kuti ndi parliament imene ikhaleko
ndithu kandilole mbali kandiliti ndimene ndithu nkhani zake zinaendera kumeneko ku parliament. Of course anapitiriza ndi kukumbusa aphungu a nyumba ya malamulo kumeneko pa nkhani yokhuzana ndi mavalidwe kutino ndi malamulo kumeneko amene amayenera kutsatira makamaka nkhani yokhuza ndi kavalidwe akuyenera kumavala motsatira malamulo. So tikupeza kuti kumeneko kwa mavalidwe ake ndionera kuti aphungu achizibambo amayenera ndithu kuvala jekete ndi trouser bwinobwino tayi pa khosi khazona kuti akuchita zokambirana kumeneko parliament katangavale kacho kuti mwina ndi outside parliament ndimene ndithu nkhani zake zimene kukhalira. So chimodzimodzinso aphungu achizimayi akuyeneranso kuvala mozilemekeza kumeneko. Timaona ndithu kuti aphungu osiyanasiyana amavala mozilemekeza kumeneko. Masuti achizimayi abwino aja kuti aphungu a nyumba ya malamulo avala amachena ndithu maso ena amavala national wear kumeneko. Timaona ndithu zabwino zija zosepesa. So zimenezo zikuoneka kuti ndi zimene amayenera kutsatira kumeneko. Sitikudziwa zoti aphungu amenewa anavala majinsi akuti azalingalira poti lero linali Friday chifukwa amavala kacho kumeneko. Zimenezo sitikudziwa bwinobwino ano nkhani zake ndi zimenezo. Pano potengera mu nkhani iyi chinthu chimene tingayankhulepo ndichonena kuti aphungu amenewa nkoyamba kuvala zimenezi aphungu ena ake ndalamavala kumene mwina samaonedwa ngati zimachitika motero samachita bwino andi zinthu ngati zimenezi sizikuyenera kuti zizichitika. Komanso aphungu inu a nyumba ya malamulo mukamapita kumene ku parliament mukuyenera kumazifunsa nokha kuti inudi okonzeka kukalowa ku parliament makamaka kumbali yokhuza ndi kavalidwe kumeneko. Zizitu zikubwera potsatira kuti inuyo ku parliament ko ndi amene makhala mupanga malamulo a dziko. Ndi tikupeza kuti anthu amene amapanga malamulo kuyeneranso kuyambirira kumatsatira malamulowo muzikhala ndithu chitsanzo chabwino. Akamaona community society akamaona ziziwa zoona kuti aphungu athu ndi chitsanzo chabwino akumavala ndithu mozilemekeza komanso akutsatira malamulo. Malamulowo muyambire inuyo kutsatira chifukwa inuyo ngati simutsatira malamulo ndeno mungamuuze munthu kuti atsatire malamulo. Inuyo ngati mwapita ku parliament ndiye kuti mukuyimira dziko zochitika zanu kumenekoko zikuyenera kupereka chitsanzo chabwino mtundu wa Malawi makamaka anthu akamakuonani ene mukutsatira malamulo kumenekoko. Chinthu china chimene timafuna kuyankhulapo ndi chokhuzana ndi kavalidwe aka tanena kuti ku parliament ndi kumene apereka chitsanzo atulutsidwa aphungu amene ku parliament ko ndi chitsanzo ndithu. Mano mu society yathu pachikhalidwe chathu ngati Malawi kavalidwe kanayambano sokonekera anthu anayamba kuvala zosalongosoka makamaka azimayi awa amavala zinthu zosalongosoka. Ndiye kumapeza zoti avala zinthu zosalongosoka akupita kumakajambulisa kuti kuma HD apeza zoti akachoka kumeneko ndi atakuponya zithunzi m'masamba mchezo ma internet zithunzi zosakhala bwino. Ndino munthu ukamona zithunzi zimenezo zomalingalira kuti munthu amene amaganiza chani kujambula chithunzi chimenechi. Kumona munthu wammayi ali almost naked kumano akutenga zithunzi zimenezo kumaponya m'masamba mchezo. Ena mwayiwonso kumapeza zoti ali pabanja ndithu then kumati abambo a nyumba amenemo amaganiza motani. Ndipo kuti anthu timakhala tikuopera zimene zimakhala zikuchitika mayiko kunja uko ndiye kumakhala tikuopera zinthu zoyipa kwambiri zinthu zosaloledwa zinthu zochititsa manyazi kwambiri. Ena kumapeza zoti azimayi ndi oyembekezera ndiye akunyamuka akupita kukajambulisa kuti ma HD ndiye kumeneko chako akupeza zoti akujambulisa chimimba chachikulukulu. Ena akumapeza zoti completely ndiye kuti sanavale mwina angovala underwear yekha zinthu zochititsa manyazi kwambiri. Ena akumapeza zoti ali ndi azibambo kumeneko azibambo opanda nzeru zisiru za azibambo kumasekerera zimenezo akujambulisa kuti ku HD kutenga zinthu zimenezo kumaponya m'masamba mchezo. Then kumanena zona kuti kodi anthu ndefunso kumanena zoti kodi society imene tikupanga build ndiyotani chikhalidwe chimene tikubweretsa dziko la Malawi ndi chotani. Ana amene akubwera kamaona zinthu ngati zimenezi zizipereka chithunzi chotani. Ndino munthu akajambulisa zithunzi ngati zimenezo aponyatu m'masamba mchezo. Ndiye timadziwa kale kuti pa internet zinthu zikaponyedwa zimakhala zaka zambiri. Upeze zoti munthu wabereka mwana akeyo zithunzi zake ndi zimene amajambulisa asanavale zija ndi mwana amene akamazaona azaona kuti makolo ake amaganiza motani. Munthu anali nawo atsikana kumene kuvala anthu atakuvala bwinobwino zija zoona kuti anthu kuchena aliyense kumaona kuti munthu uyoyo wavala ndithu zolongosoka mano osafika point kuti umawira kuvula. Ndino azimayi aja amene amakhala kuyendayenda malomwera bibita ndi zina zotero ndino kumaona zoona kuti ana otero yonjo kuchoka pa khomo poti pali makolo ndithu abambo amayi akuonerera zimenezo zikumachitika. Kana amuna ndi angochita zinthu zosokonekera kukhala ngati kuti sakukhalanso ni makolo. So side time zinthu ngati zimenezi pakuyeneka ndithu patayikidwa malamulo okhwima makamaka pa amene amakhala kujambulisa zithunzi zosalongosoka. Zithunzi ngati zimenezi mapeza zoti azimayi avula ali m'masamba mchezo mu parliament amene akukhalanso nthawi yoganizira zinthu ngati zimenezi kuyika ndithu malamulo okhwima ndi cholinga choti anthu asasokoneze chikhalidwe posindikira zoona kuti anthu ali ndi ufulu avalidwe. Ano maufulu amene ofunanso kuwaona bwinobwino patayikidwa ma regulations enake kuthandizira zoona kuti ukhale sanity. Chifukwa ngati makolo komanso ngati dziko zinthu zofowoka ngati zimene zingalekereredwe sitingayembekezere zoona kuti tidzakhala ndi dziko lolongosoka. Tiyambire ndithu makolo kale responsible mbiri amene tili makolo padakali panopa takuona zoona kuti mmene makolo athu kalekale ankatirerera si mmene zikukhalira padakali panopa. So tikuyenanso kusatira zimene ankatipanga makolo athu aja chifukwa makolo anakhala zoti anatilekerera ena mwa ife bwezi tisanafike pamene tili panopa. So
ndi chimodzimodzinso ngati zimenezozo mangoyeneka kuzipanga apply nato cholinga choti society ikhale yolongosola. So time parliament ikufunikiranso kunikira zinthu ngati zimenezi ndikuyika malamulo okhwima ndithu azipezeka zona kuti anthu amene azichita zinthu ngati zimenezi azilandira zilango akwalibisa chindapusa mwina ukaponya kundende kumene zikatero zitha kuthandizira kuti dziko litaongoka. Ayi mmene ndi mmene zake zayendera ndenawa ndikuti nali maganizo athu zoti ine omwe ndi maganizo otani pa nkhani zimenezi ngati maganizo oti inawo titha kufotokoza mu comment section manoti kamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.